Kedamtang Aru achiklo niphai kethom arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Rongmi Rongphar arong arat atum aphan local MAC Richard Tokbi ahin pen tongsekot pen tovar lapen chek adolong kaselam pipon. Tovar lapen chek adolong kaselam pipon ajok Rongmi Rongphar arong arat atum ning arong chipipon rinti. Athe haladak don 30 sose arat atumsi kaike amat tovar kacheleng nang. Lasi Rongmi Rongphar arat atum non pen ke kejoi van dopo. Lapen jirlo phirlo setame kedam kevang joi muchot pupu pen ning arong chipipon rinti si non kevangji KAAC MAC kelik ahut setame local MAC Richard Tokbi aphansi alanglitum cherap chetodunpo puta pherangke athengno ningjepon rinti. Pinpur me aphrang ahut ke tovar kaheno pen ajok school kedun lo charli a-osomar atum setame kasiksak thetan khangjanglo. Lapen rong arat atum ta hormu hortar hithi along an kachojor kacholangdunji aphan setame ingtong pen inghor ponsi hithi an kepon nang titi. Non pen abangke hem pen amatsi auto ta van undetlo. Anparta barekha ahut lang kethe pen kasiksak thetan khangjang. Lang kesan ansi lapupu parai harai setame kachekap long titi. Non pen abangke lata matha jokplotpo pusi rat atum pen chethanpon. Lapuson rat atum kerap kelong pen ajok Rongmi Rongphar arong arat atum MAC Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Kaziranga pen Andrew Hanse report, News 7 North East. Aphrangsi pini labangso along kevang pherangke bitung aphan akero pilo. Lalo, lake Duarbagori arlo along ke non apor ahut abangke apak ta bonai abang lo lake, rat ta chinilo lake. Duarbagori non kikhibom Richard Tokbi si selamlo lake. Apak ta chinilo, lapen anpar ke akaprek ke bonai. APHLC atum jong hele lam patang pak sita, latum ke social media along lam niye ra non velo. Latum ta kerap ke non mathang theklongle. Lason thak talo pini laso adelong masi kedan lake chini, rat ta chini, ilitum pudam ta tahai nanglo lake Richard Tokbi si kaselamlo. La Richard Tokbi kaselam alam abang lalo, arji dingklui pen setame ladak Rongmi Rongphar arat atum school kedun pen setame kasiksak do. Labangso akanghon pen ajoksi pini labangso adelong selam pilo. Lapen apar setame irui ne aphrang, mate chiklo 56 ne aphrang pen setame latum pu inglong arat atum aphan tovar setame selam pilang. Lasi pini puthot setame lason delong setame selam pilo. Lasi ilitum chinilo je non Duarbagori angkang along ko-an ma chingthur chingthurthe. Opposition atum abang ningjebom tahai po je chingthurthe lang ba, konani ta leledet pu tahai. Setame kadokave chinilo. Ilitum kadokave theklong promlo pini son setame lapu atok ana setame delong selam pipe melo. Lake hala aber setame lake ingchin ajol si kedon. Lapen la non chetai seta don pelo lake mo ru lang pu tahai lo. Non majong si nangtum lang-i li pute aber setame nangtum video tame enpon tame. Lasi pini alangli amethang akhi adat pen lake non mai goben pen kalilang. Amethang akhi adat pen chepakonsi pini alangli mesen pen Rongmi Rongphar arat aphan mo lang kethe ahut setame kedam mesen nangji pu mathasi pini alangli si la tovar selam ponlo. Lasi neli ahin pen setame alangliphan choro pon. Lapen choro vek ni, lapen rat atum kechoro ta charli nai. Klem piponlo li pute klem piponlo lapen mesen ta charli nai. Ahok alam abangke. Non ke komatne tame mesen adim ta heno pu lason kejong abang chokche, neli ahin ta lake klardak pen pu ingtung. Nelitum mesen adim ke mesen pu jok ni. Pini ason ke jo, Rongmi Rongphar arat kedam kevang kesung pen ajok bonai pite lake mesen apotsi, neli ahin pen ta mesen pusi ni pudunji. Lasi akero pilo, lasi nanglitum aphan akero pilo, lasi Duarbagori angkangpi arat ta chini nai je non kikhibom Duarbagori local MAC Richard Tokbi ko-an kam klem ma klemkle ma, atok ano along anta kam klem ma klemkle ma, pini labangso Rongmi Rongphar kedam adolong pensi alangtum chini nangji ho. Lasi neli ta lapu-an lamthe pading namnelo. Laso adelong abangke Richard Tokbi si keselam ponlo. Tangte labangso adelong rong ano kechelat? Labangso adelong abangke lake la dampo Rongmi Rongphar lapen chenglok ke lapu Dhonkro Rongsali anta lake plaplot lo laso tovar abangke. Ladak kadokave Rongmi Rongphar along don 38 do pusi birta long lapen anpar setame Dhonkro lapen Rongsali plaplot lipung de penang ajak ding. Lasi alangtum aphan adelong kabonai apot Rongmi Rongphar arat ko-an bak aning arong-iklo tangte? Rongmi Rongphar arat ko-an aning arong ma arongre ma la abangke neli ningje lipung te. Kopine than an dele chisorsar nangnak, ningkan 56 aphrang sitame bang komane MAC nangcho-etlo, komane EM nangman-etlo sitame pini arni bonai ne detlo ke jo. Bonai ne ajoine si alanglitum sitame amit nasi kacheselam, delong batai ni thom sitame chek don roi pu sitame. Sitame pini arni abangke MAC anchot pen sitame alangli si kabonai, lake Richard Tokbi si kabonai lo. Neli men ke Thare Amoron Terang, neli labangke dak Deithor pen lo neli nong. Non la auto pen kevan kedam un-an adim ke la, aling an nangcheroi poti ma, alum ke barikha kedam un-e ke di. Laso ta athoi an van-etpo, auto pen chevan-etpo. Pen ako pu ke kang dong so dak bari keklem do, dong throksi nerkep.